Fissadisati Musa, siruntu'si Nabi Muhammad ri langi' maennengnge Nabi Musa. Seddina. Tamu sebenarnya Israel masuk ke rumah orang Palestina. Setelah masuk, ditendanglah orang Palestina, dikunci dari dalam, baru berteriak, "Tolong, ada perampok masuk di rumahku." Jangan dijelaskan ya, tanya ahli politik ya deh. De' wisseng ahli politik ya. Ya tu dengan mata anggota dewan ya, wah, tamat. Isogo' pa tauwe napake mattaji dewan. Napake makkeda, "Allahu Akbar." Waki sele sogo' katu lalu ngoe. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, disogo' dan menyogok masuk neraka. Jami namu tarima ko narekko matu anggota dewan calongnge 300.000, masuk ko gara-gara 300.000 masuk ko neraka. Iye, wedding ma ustaz pade mawellau namu. Menengi makkeda Nabitta wae, ar-rasyi wal murtasyi ismun. Menyogok dan disogok adalah dosa. Maka dosa ada pintu keluarnya apa? Taubat. Oke, tapi Nabi langsung mengkelir, ar-rasyi wal murtasyi finnar, menyogok dan disogok bebas uji, bebas langsung masuk neraka tanpa proses. Tarima ni. Calon desae, calon dewangnge, calon presidengnge. Tama tu ranaka. Mau apa? Maega ka manennengnge. Pappurana ngelle daster. Allah, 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 Allah. Ya, ya, ya. Wa fil khamisati. Itu Nabi Harun. Wa fis sadisati Musa, siruntu'si Nabi Muhammad ri langi' maennengnge Nabi Musa. Seddi Nabi weddingnge makkada ada langsung siba Puangnge. Wa fis sabi'ati Ibrahima, ri langi' mapitue siruntui pangngulukkeng Nabi Ibrahim. Nappa sambung itu, summa ila sidratil muntaha, ila an sariya sarifal aqlami bil umuril maqdiyah. Ipaenre'ni Nabi Muhammad ri Sidratul Muntaha. Aga kejadian pertama naita? Ila an sariya sarifal aqlami bil umuril maqdiyah. Nangkalinga iyaro Nabitta serre'-serre'na kallangnge. Gori'-gori'na pulupengnge, potolo'e, aga gerri'-gerri'na, muki i dalle'na iyaro rupa tau ri tompo'na lino 1 minggu ke depan. Di? Jadi itu dalle'ta ya, wenni agi ya? Wenni agi? Wenni Jumat, itu ditentukan malam hari ini sampai malam Jumat depan. Di mana? Di Sidratul Muntaha. Jadi namu mubanting ale, nuluppa-luppa ko, sikotommi sudah kadar ketentuan itu, tidak bisa dilebihkan. Jadi jangan heran, ih, ya anu, Bu, mana kata pangka dalle'na runtuh, Bu, anu tapasugi, memang sudah ditentukan 1 minggu ke depan dalle'na. He, mappakko tu, maeloko cemburu. Tega si pole magguru ro. Ko pole si magguru ro, magi no paccemburu makkoe. Mucarita bali bolano. Anakna tianu stas ko bali bola. Tenriolo botting, magai. Nabalu temba mi anakna. Ka manengka, nakke 20 mi juta ustaz, le penre na kamana ni kuro. Kau nabalu temba ko makkero ka iyo. Kana taha biasa, Bu. Makkedi anak sengaro pulona juta, Pak. Biasanya anakku, seddi setel berlian, dua kunci pabere. Oh, banggana. Cocok di 20 juta tawe. Bottinna rere, menettuna passempajang subuh. Iko menettuna 20 juta napaenre, magai. Tette 10 de'pa nakedo. Hati-hati, matoanna, nasere, narui toka matu tama ranaka gara-gara menettuna ri nassempajang. Nasi bola toko. Ya, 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 ya. De' makko to, de' mak. Oh, de' sikoi. Tello na tatimbuseng itu. Balika baja sangadi make bola kuno timbuseng di. Areka kasi tana cedde ko anu patettongi bola lo kapalete na. Iko nakor di, ini nakor di ri tau na. Menre palete rakan ko sama gelo. Anu pa timbuseng. Mana kan lalo ka menre tondo biasa. La ilaha illallah. Terus, jadi mani. Sirun na iya tabbukka na arajangnge, aga seng arajang? Hijab. Aga seng hijab? Paddenring. Paddenring aga? Antara ata na Puang, antara Nabi Muhammad dengan Allah. Na iya tabbukka na arajangnge. Magani koro peristiwae? Bi aina ra'si min hadratir rububiyya ma ara. Di, aku barasanji to? Iye. Tabbukkana denre arajangnge, maka pellawai antara atana Puang sampai bi aina rassi min hadratir rububiyah mara. Naitani Nabitta sibawa mata ulunna kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kata-kata ma mallepa, mohon maaf. Ma ara, kata-kata ma mallepa. Apa maksudnya di situ tafsirnya? Ma itu tidak seluruh wujudnya Allah dilihat Nabi Muhammad. Ma di situ tafsirnya hanya sebagian wujudnya Allah yang diizinkan Nabi Muhammad untuk dilihatnya. Di? Jadi Nabitta massempajang, Allah. Iga nangngerang? Allah. Idi pattareka, laoki mattareka sambarang tarekaki, ipedattoni, ko mubuang takabbere'nu na. Iya pa mubuang takabbere'nu, Allah, ko mite Puangnge. Sampai nu majjago bessi de mulle mite Puang. Siapa kira-kira ada yang mampu melihat Allah di dunia ini selain Nabi Muhammad? Mau secara ilmiah? Segala sesuatu yang sebelumnya belum pernah kita lihat, maka mustahil engkau bisa mengingatnya. Seddie sewwa-sewwa, de' nengka mitai, namuciceng, mustahil mangngerang. Contoh, Yunus to tampangnge. Seperti Nabi Yusuf. Namanya, namanya, dengarki dulu namanya. Tania wajahna, dengarki dulu sambunganna, wae. Yunus, contoh. Bu, Pak, kira-kira riulle mangngerangi Yunus meneng-meneng karitai? Ye, bisa ki kira-kira ingat ki Yunus kalau selama ini belum pernah kita lihat? Pernah, bisa ki? Bisa ki? Belum pernah dilihat. Suaranya jangan, tidak, biar suaranya. Postingannya juga tidak pernah dilihat. Kira-kira bisa kita ingat? Tidak. Maka kenapa kita berani mengatakan saya sudah bertarekat mendapatkan satu ilmu hakikat, saya mampu melihat Allah? Sementara pengertian secara ilmiah, segala sesuatu yang belum pernah engkau lihat, biar satu kali, mustahil engkau ingat. Kalau Rasulullah, tidak ada keraguan. Ketika Allahu Akbar, zikrullah, nasaba pura naita Puang. Ya, ya, ya. Hati-hati ki, jangan sampai mabbayangkan mo bela. Allah. Bayangkan ni Puangnge, lahuku Puang Ahad, lahuku Puang Ahad, ancamanmu. Allah tidak serupa dengan segala sesuatu di dunia ini. Mega tu pakai komen ko tu Mekah, mabbau ko Hajaratul Aswad, posi'na tu Puang Allah Ta'ala ya tu dongo. Iya. Iga apa ko posi'na Puang Allah Ta'ala? Berarti lahuku Puang Ahad. Berarti batu Hajarul Aswad serupa dengan ciptaannya sendiri. Itu bukan Allah. Bukan Allah, Pak. Tidak akan mungkin. Mustahil. Menyerupai dirinya dengan ciptaannya. Topongoro. Ya mana nai hai? Di mana cuci otak anakku? Aja na deh. Matanre. Langsung ni. Lokka ko ranaka bitang. Naita maneng. Naik lokka ko suruga, naita maneng. Pitu tingkat to ranaka, pitu tingkat to suruga. Iya, naita maneng koro. Iya, mir patang kering-kering, wettunna naita ko ranaka Nabitta secara umum. Makkedai, "Oh Jibril, uwita kasi lise'na ranaka, megangngi pale makkunraina oranewe." Au. Kalinga budi, Nabitta makkeda tania kasi paletturemmi. Napitakka Puangnge ranaka ilalenna, megangngi kasi pale ummakku makkunrai ribanding oranewe. Astagfirullah. Tapi janna mita tau timbuseng janna. Janna mita tau. Nasaba de' mana teppui Nabitta, menengi maki Nabitta. Tau timbuseng wita pitu, tau ciddokang arua, tau samaelo lima, tau tondo de' magaga. Weddinni masileng, igaro lasso, igaro lasso. Artinya apa? Banyak penjelasannya itu. Kenapa jauh lebih banyak perempuan? Pertama, secara logika, karena memang apa namanya? Populasinya memang banyak perempuan. Makanya kita itu, iya apa nagenna tu makkunrai, mohon maaf di, ini tu nama cerita jadi paling kali makkunrai di, macam amai. Iyana tu makkeda Nabi Puangnge, nikahi lelaki, perempuan dua, tiga sampai empat. Sebab iya apa tu naruntuk mana makkunrai kasi, ko seddi orane eppa bainena. Di, ini tu nama cerita, aja ni paling kali ngero. Iya, rahasia bedakku ya, he. Jadi ko matu lisu ko nalokko, maggiakno bainenu, jangan pertama-tama, Kak. Kalau di Amerika berani mengatakan 8 banding 1 kalau di Amerika. Satu laki-laki mesti harus menikahi perempuan delapan. Jadi kalau lebih mega, lokko ko Amerika, galak balik galunu ko sama elo. Lokko dongo-dongo. Oke. Makkeda Puangnge, "Oh Muhammad, engka sempajang uapparelluang lao riko sibawa umma'nu, ekke 50 siesso siwenni." Tania tu 50 rakang? Maega tu biasa makkeda 50 rakang, menengngi 50 rakang isuroangngi, na de' natarima Nabitta. Saya manusia pertama nanti memprotes Nabi Muhammad. Kenapa kau ndak terima 50 rakaat? Gampangna menengngi 50 rakang. Ele, Allahu Akbar. 50 rakang. Setelah 50 rakaat, bebas dong. Di? Bebas dong. Apalagi ditambah sedikit Allahu Akbar. Paling tina Rossi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dekat tumakninah. Engkai sempajang uapparelluang saya fardukan kepadamu Muhammad dengan umatmu ila yaumil qiyamah, ekke 50 siesso siwenni. Natarima Nabitta. Cedde'ki tu peso. Hei, punna ero jaji no linoi, pesoki. Nalai Nabitta Muhammad tanpa protes. Nasaba memang ketentuan perintah Allah, jangan banyak ngomong, jangan banyak komen. Kalau perintahnya itu Allah satu ji kuncinya hamba, sami'na. Nah, itu dengar dan turuti. Lo si mappuasa tauwe. Wih, maga si nappuasa tauwe, naputang riolo purani. Wih, subhanallah, cicil. Itu banyak komen, berarti Anda tidak taat kepada Allah. Pernahkah Nabi Musa bertanya ketika Allah mengatakan, "Hai Musa," ketika semua tali temalinya itu Fir'aun, sihir-sihirnya menjadi ular, mengerumuni Nabi Musa, sampai kepanikan tingkat tinggi kepada Nabi Musa. Kemudian Allah mengatakan, "Lemparkan tongkatmu juga, Musa." Pernahkah langsung mengatakan, "Untuk apa saya lemparkan, ya Allah? Apa kejadiannya? Dan apa untuk buat saya?" Tidak ada. Pernahkah dia langsung mengatakan bahwa ketika terjepit dengan kejaran ribuan pasukannya, Fir'aun laknatullah alaih, tapi terbentang di hadapannya Nabi Musa dengan para pengikutnya, Laut Merah, tidak ada jembatan, tidak ada perahu. Kemudian kepanikan langsung mengatakan, "Kita akan hancur dan mati saat ini di pinggir laut ini." Kenapa? Ribuan tentara Fir'aun mengejar kita dan sudah mendekat. Dalam kepanikan para semua prajuritnya, yang umatnya, langsung Allah mengatakan, "Pukulkan ujung tongkatmu, Musa, di tepi laut itu." Pernahkah Nabi Musa mengatakan, "Untuk apa saya, ya Allah? Sedangkan musuh Fir'aun dengan tentaranya sudah mendekat. Untuk apa lagi saya, ya Allah?" Tidak. Tapi semua perintah datang Allah, semua tersimpul, sami'na wa ata'na. Makkoro. Massempajang, oi, de' pa iya cocok ka massempajang, Pak, aperi'mu, Pak. Ka mase-masemu, Pak, maega mupa enrekku. Maega ko menu tu. Di, koromai Enrekang, kalau komai de' madi, di, makkomai de' si komai. Ya, iya, iya, de' si komai. Gello na komai. Baca bana kamana timbuseng, tau ciddo kata sama elo koi, de' gaga, de' lagi masigi. Itu fakta. Nalai. Wih. No'ni paringeng ri langi mapitue. Makkutanai paringeng Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad, siaga tu narekko Puangnge siaga wettu?" Makkedai Nabi Muhammad, "Ekke 50 nasuroakka Puangnge Ibrahim, siesso siwenni." Mammekko'ni Ibrahim, meneng Ibrahim tajengi malalakki mateni. Untung ka nabinna Puang Allah Ta'ala, nabi macalepo, nabi cerewe, tapi bento. No iri langi mannengngi siruntu'ni Nabi Musa, nabinna Puang Allah Ta'ala, paling macalepo e. Mattuju macalepo magello, tania macalepo sala. Bento to pakasi. Bento tu Nabi Musa. Dan cerita. De', ya de' to. Tania simula jaji Nabi Musa na bento. Tania, makkanroppa-roppami makkalolo. Wettunna riparakai ri Fir'aun, idonde-donde yakka, takkaja-kaja limanna Nabi Musa, sempai rui janggo'na Fir'aun nasaba malampe, sempai mareddu silampa, macai Nabi Fir'aun lo naggappoang. Makkeda mattona ko ahli-ahli sihirku, makkeda engka tu matu orane, hancurkako naseng Fir'aun, hancurkan kerajaannu, iya na kira-kira lo mancuruka, baiccu mopi nareddu di janggo'ku, lo naggappoang. Na makkeda bainena Asia, "La tak," kata kurangi. Mungkin Pak Imam dia hafal itu. "La taqtulu, jangan kau bunuh. Asa ayyanfa'ana, mudah-mudahan engka matu gunana ri idi. Au nattakhizahu walada, atau kita angkat sebagai anak angkatta." Itu berlaku anak angkat sampai sekarang ini. Di, kemana sejarahna tu, Pak? Ina karuntu-runtu tau. Makkeda, "Ha, de' natarima. Ha, iya mattona e. Baiccu mupi nareddu ri janggoku. Battoi matu alloku nagere." Makkeda, "Ja, la taqtuluhu, jangko bunuh. Asa an yanfa'ana, mudah-mudahan makkeguna matu engka siro lao melli kaluru, melli pesi, melli golla." Iya, menengngi bahasata. Au nattakhidzahu walada, atau yangga'ni anakta nasaba iyatu Fir'aun tau manang. Fir'aun itu nama lengkapnya Al-Walad. Fir'aun itu adalah hanya gelar Ramses tiga, pemerintahan tingkat tiga di Mesir. Jadi, maega sejarahna, tau maneng itu. Tapi kelebihanna, ada kelebihanna Fir'aun. Sampai dia menyombongkan diri, selama dia lahir tidak pernah dia sakit. Namun bolong de' tu nengka. De' nengka tu namalasa, de' nengka namalasa. Tabbersih lagi de' nengka. Itu, maka dia sombongkan diri seperti Tuhan. Ana rabbukum Allah, saya ini Tuhan yang paling tinggi. Tidak pernah sakit, fakta menyatakan, tidak pernah. Influenza tidak pernah, de' nengka bolong. Bayangkan itu Fir'aun. Tapi karena ingkar kepada Allah, dikasih kelebihan, malahan dia sombong. Noi. Makkedai, magi de' gaga akkalenna, de' gaga akkalenna to nai. Makkedai, aga buttina? Makkedai bainena Asia, palesso'ko pale roti dua, roti sibawa bara api. Nappako pakkalolo iyatu Musa. Narekko engka nakkalenna pai Musa, nakkalolori iyatu naseng roti nanre, nasaba engka nakkalenna passori. Tapi gampang nakkalolori wara api. De'pa gaga akkalenna kada pabokka. Makkalolo Nabi Musa menurut riwayat, matteru dari wara api, napattama kasi ri timunna wara api, iyanatu anana iko baiccu, aga nakkatenni aga tama timunna. Napattamai wara api, iyanatu nabokkai mallo pa ero lilana, nassabari katidde kasi iyaro nalancara mabbicara. Iyanatu wettunna lo menghadapi Fir'aun, makkeda, "Oh Puang, angkatlah saudaraku Harun menjadi nabi, mendampingi saya menghadapi Fir'aun, karena dia sadar tidak lancarka saya berbicara sama Fir'aun." Iyanatu naengka doa terengati. Aga doa terengati? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bacai. Di, ko engka ana'ta makunru, iya dibaca ko ele'i. Ko wae de pasigari piso. Tapi jong pasianre piso cina ana'mu dongo. Baca iyaro painungangngi, insyaallah jauh painungan lolo kacai. Doa terengati iya tu. Maega barakka warekki iya he. Tena matu wisseng ka to mabicca lisu. Jangan sampai ko siloro poko telepon, mallupai beppana, pada mato gaga. Sekedar promosi, promosi ini. Mette'i Nabi Musa, "Eh Muhammad, siaga narekko Puangnge sempajang?" Makkeda Nabi Muhammad, "Ekke 50 sessiwenni." Makkeda Nabi Musa, "Lisuko, lisuko." Kessinna tu Nabi Musa sipa'na. Lisuko, manengka, de' naulle umma'nu. Ummaku lagi 7 metere tanrena. Umuru'na mencapai 200-an, bahkan ada yang mencapai 1000. Usuromi bertasbih di waktu pagi, bertasbih di waktu petang. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Elo mupa nauno. Apalagi umma'nu, magang reccing. Mabitte topa, makuttu topa, makalasi topa. Aga, agai. Aga, agai, de gakkoe. Akkedano. Makkeda de gakko. Makuttu topa. La ilaha illallah. De naulle kasi. Makkeda lagi lisuka. Makkeda lisuko. Ellauko, ellau keringanan lisu. Singkat, yareng, dikurangi lima, no si. Singkatna, siaga reko? Nakurangi ni, Musa, siaga? Lima ka, wih. 45 ka, iyo, lisumu, lisumu. Lisumu. Lisu ka, lisu ko, de naullei. Pole si. Siaga nakurangi, nakurangi ka lima. 40, lisu pako. Ekke asarai mallisu-lisu Nabi Musa. Sembilan kali lima berapa? Sembilan kali lima berapa? Empat. 45. Iya, Pak. Bebek ka biasa waktu ya. Karo guruku. Bebek ka biasa ko matematika ya. Iya. Rata-rata ko pura ka semester, 5 mi angkaku. Tapi uwukke raporku, pitu. Makkeda siloko maneng ka pitu kakao. Rajin ki la baliki mattanengi di gurutta. Natambahki dua. Lisuko. Ekke asarai Nabi Muhammad mallisu-lisu ri langi maennengnge, antara langi ennengnge na alam mustawa, lima kali, lima kali sembilang, 45. Terakhirna lima mani, makkedasi Nabi Musa, "Lisu pako." Makkeda Nabi Musa, "Liwe'ni tanekku, Musa." Pertanyaannya, sebelum saya doa, Apa yang melatarbelakangi Nabi Musa menyuruh berulang kali menghadap kepada Allah untuk apa? Untuk mengurangi daripada jumlah waktu salat itu, sementara sebenarnya dalam hatinya Nabi Musa mampu dia lakukan itu, mampu dia lakukan umatnya walaupun 50 kali. Maka timbul pertanyaan, apa latar belakangnya? Magi nasuroi, naulle, Pak. Ko makkedaki, memeng de' naulle. Iya, Pak, mending ero jaji di. Ekke 50, magani kira-kira, Bu? Pilihni kapang di. Pilihni kapang. Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Purani. Messu sikki, napiala bingkung, tala mabbingkung. Makkeda si Pak Bange, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa? Coba, siapa pintar matematika? 50 bagi 24 jam. Sehari semalam. Berapa? 50 bagi 24. Berapa? 2,8 menit. De' nagenne 3 menit kasi sempajang. Belum, assalamualaikum, assalamualaikum. 3 menit kemudian, masuk lagi waktu salat. Magani pegawai. Nappi lo kantoro'e. Makkedasi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magani karyawan tona sa. Baru ngambil helmnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, tania mana mupikkiriki ero iya. Seddi mupikkiriki. Iga, magani botting parue. Nappi tama kamarana ko bene makkedasi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Acara gagal. Iya miro pikkiriki botting parue iya. Magani ro kasi. Ade, rugi taro tudang sessa siwenni. Na de' najaji acarae. Dia tahu. Tapi makkedasi to panritae, meneng iyaro jaji 50 esso siwenni, de'na naggalung tauwe, de'na napagawe tauwe, de'na nakaryawan tauwe, nasaba aga mueloki engka riolonu lenne. Tapi bukan wadahnya di dunia, karena seperti itu nanti dibalaskan oleh Allah kelak di akhirat. Itu. Makkareso ko lino, nikmati. Menanam di dunia, panen ko nanti di akhirat. Di? No ni, aga sawa'na. Engka tu biasa cita-cita loppona Nabi Musa wettunna turu lino. Engka. Aga. Aga mujizat Nabi Musa? Mampu berkata-kata langsung sama Allah. Tapi tidak pernah dia melihat Allah. Ini kerinduannya. Pernah dia berdoa, "Ya Allah, alangkah sempurnanya ketika hamba-Mu ini, ya Allah, mampu kita berkata-kata langsung. Elo tokka sedding mitaki namucinampe." Tetapi de' nengka ipitangngi. De' nengka ipitangngi. Jadi, maega makkeda, tidak mungkin Nabi Muhammad siruntu Nabi Puang Allah Ta'ala. Tidak mungkin Nabi Muhammad. Sebab kenapa? Ketika engkau melihat Allah, pasti kau hancur. Ingat, beda, Pak, persepsinya, beda wadahnya. Aga, Nabi Musa melo mite Puangnge, Nabi Musa mi elo. Puang Allah Ta'ala tidak diizinkan. Nabi Muhammad lain, Pak. De' nengka nanippi-nippi siruntu Nabi Puangnge, tapi Puangnge metto mundangngi. Di, contoh, logikanya lagi. Kira-kira, Pak, besok tanpa ada janjian, Bapak ini dan Ibu mau ke rumah di Tondong. Ayo kita ke rumahnya Ustaz Yunus. Pertanyaannya, adakah jaminan kita ketemu? Ada jaminan kita ketemu? Tidak. Kenapa? Karena hanya Bapak dan Ibu yang mau ke sana. Tidak ada info dari saya. Tapi ketika saya info, "Tolong, Pak, saya tunggu ki besok jam 9 di rumah. Kita makan bersama apa adanya." Pertanyaannya, siruntu ki atau de'? Siruntu ki atau de'? Kenapa siruntu ki? Karena saya mengundang. Begitulah Nabi Muhammad diundang oleh Allah. Mustahil tidak ketemu dengan Allah. Magi nengka mawatang makko padissengeng wae. Ya manenna he. Maka itu bedanya, Pak. Di, no ni. Oh, no ni. Lettu ni Baitullah. Cinampe mi. Mana cinampe, Ustaz? Kenapa bisa sebentar? Karena ingat, cepat itu. Kalau itu cepat, berapa waktu kah? Saya tanya dulu. Itu kata kalimat cepat, berapa menit, berapa menit? Nah, bilang, masuk dikategorikan cepat. 1 menit termasuk cepat. 2 menit cepat. Belum ada ketentuan di mana batas finishnya itu cepat. Makanya di situ lailang. Minal masjid, subhanallazi biabdihi lailang. Maha suci Allah yang perjalankan hambanya di waktu malam. Kata-kata lailan dalam bahasa Arab secara mufradatnya memang lailan itu malam. Tetapi kata-kata lailan ke dalam ilmu bahasa Arab mau dikaji secara maknawi, secara tafsir, lailan itu bukan malam paling bettuanna, secara maknanya lailan itu sekejap. Jadi artinya itu ayat secara maknawinya begini, "Subhanallazi asra bi abdihi lailan." Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya Nabi Muhammad lailan dengan sekejap. Begitu maksudnya. Kenapa sekejap? Itu malam kembali. Itu kata-kata lailan. Jadi banyak. Kalau mau ditafsirkan semua per ayat ini, woi. Matekko tuku. Untuk demo kolesterol. Toni, bayangkan, iyana sempajangnge, Pak. Maka iyana sempajangnge, Bapak Ibu yang mulia, menjadi kewajiban kelima, sesso siwenni. Makanya Allah mengatakan di surah Al-Isra, surah An-Nisa ayat 69, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Sesungguhnya salat itu sudah ditentukan waktunya lima kali. Tapi makkedai Nabi Muhammad, nigi tettongi sempajangnge iye limae, appalanna riawerengngi Puangnge, tette'i pada appalanna iyaro bunge riawerengngi ri Puangnge, ekke 50 sesso siwenni appalanna, na ekke limami iyaro napegau sesso siwenni. Ini, oleh karena itu, Bapak Ibu yang mulia, mudah-mudahan insyaallah Isra Mi'raj ini ada dua atau tiga hikmah yang kita insyaallah bawa. Yang jelas, ingat saudaraku di Timbuseng, jangan, jangan, jangan terlalu cepat menerima ajaran-ajaran yang pada hakikatnya salah. Di, ingat, aqimis salata li zikri, de' gaga lise'na tu sempajangnge kecuali pangerengngerang temmappettu antara idi sibawa Puangnge, mappammula ibuana takabbere'ta sampai bere selleng. Masalahnya sekarang bagaimana, Ustaz? Saya mau seperti itu, Allah tidak mungkin kita lihat. Tidak mungkin kita lihat Allah. Bagaimana solusinya, Ustaz? Kembali pengertian ihsan. Ketika ditanya, "Apa itu Islam, ya Rasulullah?" Dijawab. "Apa itu iman, ya Rasulullah?" Dijawab. Ketika malaikat Jibril bertanya dengan berbentuk manusia biasa, malaikat Jibril, "Ya Muhammad, ma ihsan? Apa itu ihsan?" Apa jawabannya Rasulullah? Yang bertanya jauh lebih tahu ketimbang yang ditanya. Karena Muhammad tahu ini Jibril berbentuk manusia, sahabat tidak ada yang tahu. Ketika dia pergi, sebelum dia itu pergi, dia jawab, "Ya Muhammad, al-ihsan, naiya sengngi ihsan, ta'budullah ka'annaka tarahu, sompai Puangnge seakan-akan engkau melihatnya." Jadi kita berusaha Allahu Akbar seakan-akan melihatnya. Titik di situ, baru koma. Wa illam yaraka, narekko de' mulle mite Puangnge laleng sempajannu, attoreng ri laleng atinnu, naitaka Puangnge. Tidak ada mi bonga-bonganu sempajang sicubbe-cubbe. Nasaba akkoro makkeda, de' witai Puangnge, nawasika Puangnge, de' narulle male agaganna tauwe, de' naitaka cikalikku, tapi naitaka Puangnge. Hiduplah dengan cara diawasi oleh Allah. Selleng manekki di, ya pada selleng tekkung kalima di. Lima rokok selleng, apa pertama? Syahadat, asyhadu an la ilaha illallah. Pelajaran SD. Apa yang kedua? Aqimi salat, dirikan salat. Ketiga, ye, berpuasa, jangan berpuasa dulu baru berzakat. Jangan aja tak main ulutta. Iya. Apa ada kita genderuwo? Ketiga, berpuasa pada bulan Ramadan, mengeluarkan zakat. Lima. Naik haji bagi orang balui galunna. Mea mampu. To mega to minri haji na balu galunna naseng mampu. Tea kalo mala. Mupaccappu barannu, lao tana mapaccingnge, lisu ri tana cilengnge. Yang kedua, mohon maaf, mohon maaf, banyak orang haji dua kali, tiga kali. Pertanyaannya, di mana kita hukum, Pak? Haji dua kali, Pak, di mana ki? Al-hajju asyhurun ma'lumat. Nabi Muhammad diberi kesempatan haji dua kali, seddi mi nala. Kalau seddi mi nala Nabi Muhammad satu kali haji seumur hidup, kenapa kau tambah-tambah itu hukum? Ya, ya, ya. Amala, Ustaz, amala. Akko marengnge no renu mabbuka bengkele, iyaro lebih 200 juta, nappa tidak ada utang, iya nae, loka menre Mekka tapi pole na, alani doiku na, abbuka ko bengkel tidak ada utang, kira-kira bukan amal? Bukan. Tania pahala ro. Tapi terkadang pahala yang masuk dalam diri kita terancam hancur lebur karena penyakit ria, melo ripuji. Ya, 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 ya. Umrah 10 kali, 20 kali. Di mana ki ambil contoh? Di mana ki ambil contoh? Nabilang ki Quran hadis. Adakah Quran hadis begitu? Kalau tidak, Anda overlap dari Islam. Oke, sebelum saya jawab, pertama mesti syahadat, baru Islam. Salat, saya tanya, kalau orang tidak haji umrah, Islam atau kafir? Tetap Islam. Oke. Orang Islam tidak keluar zakat karena miskin, apakah masih disebut Islam? Tidak boleh disebut kafir? Tidak boleh? Oke, berarti Haji, zakat tetap terlaksana, tetap kita Islam. Di, orang yang tidak puasa Ramadan karena sakit perjalanan bisa disebut kafir atau Islam? Tetap Islam, di. Tetap Islam. Kenapa bisa? Tapi kalau orang Islam tidak salat, apakah masih disebut kafir atau Islam? Ye. Magi nami tau paui. Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara. Makkeda Nabitta, nigi-nigi salai sempajangnge na karena sengaja, maka dia sudah masuk secara kafir terang-terangan. Au. Cau na tu iya. Ja mucairi ka bela. Na, hadis Nabi, Nabi tau pawake. Ai? Pajolli kuro. Ala ko botolo. Magi naulle makkoe. Kesimpulan terakhir. Sempajangnge pale, engka manenni maddeppungeng iya eppa ede rokonna sellengnge. Seddi sempajang engka manenni pale eppae. Magai? Sempajang. Sahadae engka ri sempajangnge to de? Eh? Itu syahadat apakah ada dalam sembahyang atau tidak? Berarti masuk. Puasa Ramadan apakah ada di salat atau tidak? Tidak ada. Eh? Tidak ada nabilang ustaz, eh. Na ustaz ro, eh. Ini apakah pitedo mai? Oh. Adakah puasa di dalam salat? Ada. Salah satu rukunnya salat yang membatalkan salat adalah makan dan minum. Siapa yang makan dan minum dalam salat, maka batal salatnya. Maka orang yang makan dalam salat tidak ada salatnya, maka puasa ada di dalam suci, di dalam salat, karena orang tidak makan dan tidak minum kalau puasa. As-saum yang dibilang itu puasa, al-imtina'u minal akli au syariba min tulu'il fajri isa ghurubis syamsi. Puasa menahan diri dari asraf makan minum dari terbit fajar isa ghurubis syamsi, dengan sampai tenggelam matahari. Ja'na tette 5 buka no ladongo. Balala. Berarti puasa ada di salat. Oke. Zakat, sumbangan, sedekah ada di salat. Eh? Jangan sampai kada ada, jadi ko massempajang ko nala pasidekkai. Ija jolo ka pasidekka. Iya, kena udah ya kena, oh, salah mi, mangila cilaka. Ada. Ada. Apa kata Rasulullah? Keluarkan zakatmu setiap hari dan malam dengan engkau mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bacaan ini ada nggak dalam salat? Ada. Masuk salat lagi. Haji, ada nggak dalam salat? Ada? Tidak ada? Kalau saya ada. Nda tau mi kita. De to melo mappangewangi ya. Ada. Hampir seluruh bacaannya semua daripada tuntunan haji dan umrah tertera semua dalam salat. Maka berani Rasulullah mengatakan, "Man tarakas salah," siapa yang meninggalkan salat, fatakad, maka dia pasti muta'ammidan faqad kafara jihara, maka dia masuklah dia secara kafir, secara terang-terangan. Karena rukun Islam ini semua tercangkum dan tercakup dalam ibadah salat. Saya kira demikian, selesai sudah. Iya, selamat jalan. Alhamdulillah, tugas saya laksanakan. Iya, tergantung dari panitia masjid, insya Allah. Mudah-mudahan oleh-olehnya tidak akan pernah dilupa. Mari kita sama-sama berdoa. Deh. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'mahu wa yukafi mazida, ya Rabbana lakal hamd. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Rahman, ya Rahim, ya Karim. Allahumma iftah lana abwaba bi rahmatika wa abwaba rizqika wa abwaba taubah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kepada semua hamba-hamba-Mu yang hadir di tempat yang paling Engkau sucikan di tempat ini, ya Allah, dan keluarga kami yang belum tergerak hatinya dan mendapatkan hidayah dari Engkau, masih berkeliaran dan bertebaran di luar masjid ini, ya Allah, maka kami tetap bermohon di hadapan-Mu, ya Allah. Turunkan dan bukakan kepada kami segala pintu-pintu rahmat-Mu, segala pintu-pintu rezeki-Mu, dan segala pintu-pintu taubat-Mu. Ampunilah semua salah dan dosa kami, ya Allah. Salah dan dosa yang kami lakukan dengan sungguh-sungguh, begitu pula dengan dosa yang kami lakukan dengan canda-canda, salah dan dosa yang kami lakukan dengan sengaja, serta salah dan dosa yang kami lakukan dengan tidak sengaja. Ampunilah semua itu, ya Allah. Setiap ibadah kami, ya Allah, di akhir sujud kami, ya Allah, senantiasa kami berharap dan berdoa, kiranya Engkau senantiasa menurunkan hidayah dan petunjuk-Mu kepada kami, untuk kami tetap melaksanakan apa yang menjadi perintah-Mu kepada kami dan apa yang menjadi larangan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tuntun dalam hidup kami, ya Allah, agar kami tetap istiqamah dalam menapak jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Berikan petunjuk itu kepada anak dan cucu kami kelak, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tunjukkan kepada kami pada saat ini, ya Allah, bahwa yang benar itu adalah hak. Berikan hidayah-Mu untuk senantiasa mengikuti segala hak dan kebenaran itu, ya Allah. Dan tunjukkan kepada kami, ya Allah, bahwa yang batil itu adalah salah, dan berikan kekuatan buat kami, ya Allah, untuk menghindarinya, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Abbarakkakenna acarata essoe wenni, mudah-mudahan insyaallah napuri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekki alam peressunge, narekki tubuh madising, napabbarakkai usahata iye insyaallah, na de itakkalupa lao laksanakangngi tettongngi sempajang lima wettue. Al-Fatihah. Amin. Mohon maaf atas segala kekurangan. Minallah.